Alright, so here's the thing, right? I had to cut the stream short last time because my mom needed me to get some stuff out of the truck for her, and I knew I wouldn't be able to get back to stream like within like a reasonable time. So yeah. But I'm here now. What I did in the meantime was, I'll pause this so this won't get in the way. What I did was I worked on the, hey Lee, what's up? I worked on the business front. I worked on the business mini game. And so far that's what I've really just been grinding out. So what I did was I played businessman, and it's like I have almost this entire section belonging to me, with a bunch of side quests that I can do later, but I just absolutely did not want to because this story was getting absolutely awesome. But we're back. I'm going to do the main story now. In the business minigame I'll handle sometime. I'll like do a little bit of. Okay. Oh, I can save here? Wow, that's pretty cool. But I'm also at a point in the story where both of the stories are intertwining with each other. Because Kiryu and Majima had different stories, but the person ultimately that Goro Majima needs to kill to help out this girl that he saved is Kiryu's boss. So it's like, whoa, you know. But now I'm curious to see how Kiryu's story will match up with Majima's. And we're gonna continue this thing. Yo, Kiryu-kun. Junbi yokereba Kamurocho o deru ze. Soutenboru ni mukau. Mou yari nokoshita koto wa nei ka? Ah, daijoubu da. そうか。よし、それじゃあ入ってくれ。中で社長が待ってる。お待ちしてました、キリュウさん。あなたが蒼天堀に行く前に、殻の一坪の持ち主についてお話ししておこうと思いましてね。ああ。その人物は、今うちと協力関係にあるとある組織にかくまわれています。協力関係にある組織、その組織については後で小田さんから説明してもらいます。ただどちらにしろ大阪は近江連合のお膝元、長い時間かくまえるものじゃありません。ですから殻の一坪の所有者を我々がいかに目立たないよう蒼天堀から連れ出せるかが鍵になります。それもできるだけ早く。なるほど。それを俺と小田がやるんだな。ええ、この役はやはりあなた方にしか任せられません。 Kiwami is gonna be next as far as like RPG streams I do. キリュウさん、あなたは殻の一坪にどんな価値があるのかと聞きましたね。ああ、あんたはそれについちゃ企業秘密だと言っていた。ええ、ですが桐生さんには近いうちにお話できると思います。あなたが生きて蒼天堀から帰ってこられたら、そのためにも無事に神室町に帰ってきてください、桐生さん。分かった。それで殻の一坪の持ち主はどういうやつなんだ？若い女性です。ただどうも目が不自由とのことで、No! ほぼ失明しています。
え？その殻の一坪の所有者は、牧村誠という人物です。Oh no! I can explain this. I can explain this, guys. Chapter 10 is done, and I got 75 million yen. All right, so let me explain why I'm losing my shit here. So Goro Majima, the other main character for this game, was told to kill that exact same person, right? So Goro Majima saved Makoto Makamura from getting killed by everybody. And Majima was supposed to kill her, and it's just like, okay, well, I'm not gonna do that because there's something off about here. There's something off about this, and who is crazy enough to just kill a blind girl? So Goro Majima got to know the girl, and he pretty much just changed his ways. And the person that made this young girl blind was a man that has a bat tattoo on his arm. And Kiryu Kazuma, the person that we were just talking to, the guy with the slick hair and the one that's wearing the glove, he has the bat tattoo on his arm. The person that we were just talking to made the young woman blind. And that's Kiryu's boss. And then now, in order to get the empty lot that was about Kiryu's story, the person that owns it is the blind girl that Goro Majima saved. This shit is getting crazy. Oh my lord. I have a lot of money. But it's like, I was curious to see how this story would like intertwine with each other like that, and it all now makes sense now. Holy shit. Now we're back to Goro Majima. 裏社会の複数勢力から評される牧村誠。彼女が狙われる理由を探る真島は、誠の面倒を見てきた中国人の針師、リーに見込まれる。リーはかつて大陸系組織に雇われる殺し屋でもあった。誠を守ろうとする2人の前に現れた男、近江連合鬼人会会長西谷誉。関西を牛耳る近江連合内部で、西谷、佐川という2つの勢力がそれぞれ誠を奪い合っていた。徐々に誠をめぐる勢力図が見えてくる中、真島は密かにかくまっていた誠の存在を佐川に気づかれてしまう。しかし最後に誠を手にしたのは、突如深い闇から現れた白いスーツの男だった。Chapter 11, A Murky Riverbed. Was I watching Evo? Yes, I was. Yeah, I saw it. They got fucking Negan coming to Tekken 7, man. And they got Anna and Avlay coming back. I think everybody literally got what they want, except for Julia. But, you know, story time, so I need to shut the fuck up. Wow, he lived. Majima-chan, sa, 忠告したよね。
殺しなんてやらずに済むならその方がいいってさ。でも真島ちゃんは仕事を引き受けた。俺本気で島野の兄弟に成し付けてお前を登場界に戻してやる気だったんだよ。だけどお前は牧村誠を殺せなかった。まあまあまあ、百歩譲ってそういうこともあるかもな。俺もガキの頃、足の折れた文鳥を拾って帰ってきたことがあんだ。お袋に内緒で必死に育ててさ。確か名前は豆太郎だったかな。動物なんか興味もなかったくせに毎日餌やったりして、可愛かったな。だが親に嘘ついたのがまずかった。ある日家に帰ったら飼い猫の餌にされてたよ。生きたまま猫に食われる豆太郎を見て俺は思い知ったね。子は親に逆らえないってな。ガキのくせに律儀なやっちゃ。律儀ね。まあ確かに俺は素直でいい子だったよ、親の前ではな。あ？次の日その猫を殺してやったよ。お前のことは必ず殺すよ。でもその前にあの牧村誠を盗んでいった泥棒猫を始末しねえとな。Man, all this talking. Had he, he's gonna find a way to make it out alive by some type of main. You let him go. あの泥棒猫、蒼天堀じゃ見ない顔だったな。もしかして真島ちゃんの古いお友達？知らんわ、あんなやつ。うん、なんでどいつもこいつもあの女のことを狙っとんのや。あいつは売春の元締めなんかしとらん。あないな小娘に一体何の価値があんのや。知りたい。教えたくても教えらんないな。俺だって知らねえんだからよ。はあ？真島を使って牧村誠という人間を殺せって、それだけだからな。俺が兄弟から聞いてる話は。兄弟？そしたら女殺せっちゅうのは島野の親父からの命令なんか？そう。だからこそお前を登場界に戻してやれるチャンスなんだよ。なんで親父は俺にやらせようとしたんや？さあな、それは俺にもわかんねえ。とにかく白スーツの男、本当に心当たりないんだな。ああ、せやけど気になることはある。ん？奴は女を奪って生きよったが殺そうとしてるようには見えへんかった。それは西谷も同じ。ん？ちょっと待て、西谷ってグランドで暴れた鬼人会のか？西谷はあの時別の死体を用意した代わりに牧村誠を渡せ言うてきた。あの子を殺すつもりやったらそない面倒くさいことはせんやろ。西谷が別の死体を用意？おかしいな、初耳だな。まあ西谷と白いスーツの男が同じ目的ってことは分かった。ってことは奴ら来るかもしれないな。あり得る話や。どっかで拾ってきた野良を泥棒猫に仕立てたってわけか。
確かに西谷らしい手口だな。そうなりゃ西谷を叩いて女の居所を吐かせたいとこだが、殺にしょっぴかれて今頃留置所か。いや、西谷やなくても組員もいろいろ知っとる風やった。お前は何も分かっとらん。あの女の価値を。はあ、そしたら組員からたどれ。鬼人会の事務所は蒼天堀通り東の第三並木ビルってのに入ってる。確か3階だったはずだ。分かった。真島ちゃんさ、西谷のこと以外に俺に隠し事ないよね。あらへん。はあ、もしも何か隠し事してたら殺す言いたいんやろ。分かってきたね、真島ちゃん。Kijin clan offices are in the third Namiki building on Sultanbori Street East. Don't ask the boys where the... Oh, go ask the boys there. Real nice working cutaways. That boy on his ass. That's the fella who was in a hurry to buy some lip balm. Alright, let's get it. Majima? What do you mean? Oh, Makimura Makoto is where? Huh? What are you talking about? I stole that girl from the top.あれや、西谷のお仲間やろ。今あの子はどこにおんねん。何のことやらさっぱりわからんな。せやけどたとえ知っとってもお前に教えるはずないやろ。何様やねん、メチキクみたいにフラッと入ってきよって。わしら極道やで、なめんのも大概にせよ。そら拳で聞けっちゅうことか。お前らもう何遍も俺に負けとんのや。結果は分かりきっとるや。あの子の居場所知っとんのか知らんのか、どっちやねん。知っとっても知らんでも生きて返さへんで。我、はあ、こりひんやっちゃな。しゃあない。ほんならこの際知っとること全部吐いてもらうで。Oh god, okay. Oh my god. I wasn't expecting to get stabbed and then shot. Oh my god, not again. Oh my god. Every time. Yo, kutta na. This is not gonna end. He is just frame stabbing him right now. Yeah.
every time. お望み通り拳で聞いたるで。脇村誠は今どこにおる？ほんまに知らんのや。ほんまか？ほんまや。わしら今までずっとあんたがあの女を持っとると思っとったんや。せやったら俺からあの子を奪っていった男は誰や？西谷の仲間ちゃうんか？親父の仲間やったとして俺らは知らんのや。親父は俺らに何も教えてくれへんのや。女のこともさらう目的も。ほんまや、聞きたいことがあるんやったら親父に直接聞いてくれや。西谷は札にしょっぴかれて留置所やろが。せやったらあんたも留置所に入ったらええんや。ふざけとんのか。待て、ふざけたへんて。ビリケンさんに頼んだらええねん。ビリケン？そうや、ビリケンさんちゅう刑事や。親父の窓口になっとる人で、頼めばこっそり会わせてくれるかもしれへん。賄賂でも渡すっちゅうことか？それはビリケンさん次第や。誰でも会わせてくれるわけやないけど、とにかくビリケンさんとこ行ったらええ。いつも毘沙門橋んところにおる。よし、その言葉信じたろ。西谷がなんでお前ら組員に何にも教えへんのかわかるか？え？脅されて口悪いような組員やからや。口の軽いヤクザすか？Oh, that was great. This Billiken guy's a detective who can get me into the can to see Nishitani. Hangs out on Bishamon Bridge. The guy said it's worth luck. It's worth a look. My stuff is back, but I don't care about that. That shit rhymed. And Monster Shakedown is back again. あんた、もしかしてビリケンさんか？誰や、あんちゃん。俺は真島五郎っちゅうもんや。あんたに頼めば、留置場の西谷に会わせてくれるっちゅう話聞いての。俺はどうしても奴に会うて聞かなあかんことがあるん。おめえは西谷のなんや、ダチか？俺はダチやあらへん。西谷の敵や。バリッバリの敵や。敵と名乗るやつをわざわざ引き合わせると思うか？ダチって嘘ついたとこで
あんた見破るやろ。西谷は用心深いやつや。嘘も見破れんデカを窓口にするはずがない。正直に言うたら、あんたも一手間省けるやろうしな。潔んやな。せやけど、それだけで、よし案内したろ、とはいかへんで。わかっとる。なんぼ渡せばええんや。いややな。今の時代はみんな金で収めようとしよう。どないしたらいい。真島言うたな。ちょっと一杯付き合うてくれるか。ちょうどええとこに、ほら、船も来たしな。屋形船？お座敷遊びでもするんか？だって乗ったらいいんや。西谷に繋いでほしいんやろ。Who would have ever thought we'd be trying to break into jail? Majima, you dana. お前、西谷のなんや。さっきも言うたやろ、敵やって。酔っ払っとんのか？敵にもいろいろあるやろ。いろいろ？ほんまに殺したいと思う敵もあれば、立場が違えば駄地になれた敵もあるやろ。西谷とは会うたばかりや。あいつのことはよう知らん。あんたはやつを古くから知っとるんか？古いもなんもあいつがガキん頃から知っとるわ。ほう。西谷はどんなガキやったんや。万引きのうまい赤ちゃんでな。幼稚園に入る頃には釣りと置き引きも覚えとったの。小学生でカツアゲ、中学生で車嵐、そんなガキやったな。なんや、想像通りやな。その調子で言ったら高校の時には強盗でもやっとったんちゃうか。人を刺して殺したんが、やつが高校の時やったな。えらい飛び級やな。せやけど、デカのあんたがなんでそないなやつの窓口なんかしとるんや。Oh my god. なんや。This is dope.どないなっとるんや。Majima's just losing his shit. 遊びに付き合い言うたやろ。Like the this shit happens. どこへ行くんや。サンズの川底や。The bed of sticks. サンズの川底？That is something. なんやここは。何の目的か、戦時中に掘られた空間をわしが改造したんや。あんたが？まあ金持ち連中そそのかして作らせたんやけどな。正式な名前はあらへんが、知ってる人間はここをサンズの川底て呼んどる。縁起でもない名前やな。そら縁起なんてあってたまるかいな。なんて言うても、ここは罪人の処分場なんやからな。Oh, the underground fighting room. Right.
All right. This is new. 世の中には法で裁かれへん罪人が5万とおる。証拠が一個もなくて立件できんかった殺人鬼、政治の都合で公にできんテロリスト、世界中のそんな奴らをここに捕らえとる。なんで殴り合っとるん？この闘技場で1年間戦うたら茶場に戻したるっちゅうとる。ルールは一切無用や。卑怯な手使おうが、あえて殺そうが構わん。そしたら死に物狂いで戦うやろ。けど、どんな奴でも毎日戦わせてみ、まず1年は持たん。罪人同士で死刑を執行させようてるわけか。決す。罪の償いと世の平和のためや。ほな、この環境が何やねん。命かけた本物の殴り合いなんてなかなか見れるもんやない。どんなもんでも珍しいもんには大きな金が動くってもんや。何が罪の償いや。金もめったなこと言うもんやあらへん。しがない刑事のささやかな副業や。で、俺をここに連れてきたのはなんでや。実はここんとこ罪人の顔ぶれが変わり映えせんでな、勝負がマンネリ化しとる。そうなりゃ賭博の上がりも寂しなる。いやー、お前さんが試合盛り上げてくれたら、手こ入れになるやろな。俺に出場せよ。何も1年間戦え言うんやない。ほんの3人ぐらい勝ち抜いてくれたらええんや。そしたら留置場の西谷にも合わせたんで。あんたみたいなクソなデカ、めったにお目にかかれるもんちゃうな。せやけど、この胸クソの悪さをリングの上で晴らしてきたるわ。ええんじゃ。そんかわり3人勝ち抜いたら必ず西谷に合わせるんやで。ああ、約束してある。 All right. SoI'm in Fight Club. This is very new. And there's a card here. Oh, sweet. I completed Ayuhara. Don't ask why I know that name so well. It's not important. ほんなら、お前がリングに上がるよう手続きしてきたる。準備はええか？ああ、ええで。3人勝ち抜けばええんやったな。そう簡単に行くとええけどな。ま、安城頼んまっせ。This is some off the wall shit right here. さあ、それでは次の対戦を発表いたしましょう。That nigga's huge. 皆さんおなじみ、死体を跡形もなく食べて証拠を消した連続殺人鬼。Wow, that is Chucky. Chapman! That is Chucky in a nutshell. Chapman! 対する挑戦者は本日サンズの川底に落とされてきたばかりの新星。罪状は謎に包まれた石岩の音。マジマ！ゴーラ！無制限、ルールなし。レディーファイト。Oh, unhand me, sir. Oh, my lord.Stabbing me, isn't he? There.
right. Just move back in the crosshair. Winner, Goro Majima! Nanto! 突然現れた石岩の罪人、マジマゴロウがデビュー戦でまさかの大勝利だ。これは次の試合にも期待がかかります。それでは早速参りましょう。次に登場するのはこの男、患者を自然死に見せかけ殺していった快楽殺人医、ドクターキリヒト。ダッターキリヒト。マジマゴロウ、果たして2連勝なるか。さあ、時間無制限、ルールなし。レディファイト。All right. Oh my God, where did those claws come from? Look how bored he looks. まさかの展開に会場は興奮のるつぼと化しています。しかし謎のルーキーの快進撃も残念ながらここまでかもしれません。そう、次の試合ではついにあの男が登場です。リング上の撲殺数世界一、法では裁けない悪魔の拳、デッドバンチャー。さあ、サンズの川を渡ることになるのは一体どちらだ。時間無制限、ルールなし。 It's showtime。 Oh God, the back of my face. Yeah!
今ここに新たな伝説が誕生しました。その名はマジマゴローだ。Congratulations! ゴロマジマ。いい腕やな。こないに盛り上がったん久しぶりや。どうや、今度からちょいちょいリング温めてくれへんか。金は払うで。俺は高いで。嫌やな、お金の話ばっかり。そないなことより言われた通り参照したいん。あんたの約束は守ってもらう。分かっとる。ついてき。しかし、汚い川の底に穴井なもんがあるとはな。汚いもんがいろいろ隠してくれとんや。水底なんか見えへん方がいい。ああ、みんなが見てない現実を汚いもんが隠してくれとるんや。うん、昔このドアに女子高生の死体が上がってな。かわいそうに顔は見る影もないほど殴られて、体はナイフでめった刺しや。外車は片親でな、親父さんが男で一つで育てた大切な一人娘やった。せやけど必死の捜査も虚しく、犯人はなかなか捕まらん。むごい話やな。1年かかってようやく犯人を突き止めた。親父さんは一層どん底に落ちた。なんで？犯人は未成年の不良やったんや。法で裁かれることなく少年院を出たガキは堂々と町を歩き寄る。事件なんて知らん顔でな。それを見た親父さんの気持ち、お前はわかるか？耐えられんな。ぶち殺したくなるやろな。せやな。そのガキはめった刺しにされて殺されたんや。じゃあ親父さんが？じゃあ殺したんは当時高校生やった西谷や。西谷が？西谷は物心ついた頃からたびたび親父さんの世話になっててな。知っとったやろな、親父さんが苦しんでんの。下道に生まれついた人間には下道にしかできん役割があんのや。誰に感謝されることもないが、王道を生きる人々を支えとる。高校生の西谷にそれを教えられた親父さんは、それから三途の川底を作り、今じゃ西谷の窓口になっとるっちゅう話や。ってことはあんたが？さあ行くで。This game has everything, man. 今から留置場に案内してるけど、お前の方の準備はできとるんか？ Not yet. まだや。いきなり会えるとは思うてへんかったから。ほな、ここで待っといてるから。I'm gonna go.Am I hurt? I am hurt. I'll go by the ramen place.Get myself something nice. Because I did this in real life, it's lit. Oh, I had chaozu ramen already. I know.どうも大きに。
Alright. I'm going get your drugs for less. I'll try it. If I can get like my max stamina, like Stamina-Man Royales and everything. Then I'm all for it. I got all those, but I need to go to this store, because what Yakuza, okay, I can't do that. What Yakuza Zero did was they added something that will completely clean out your digestive tract. That sounded a lot better in my head, but essentially there's this thing where if you drink it, it'll bring you down to one health. And it actually serves as a conduit for you completing restaurants. Because if you're at one health, that means you're able to buy the max amount of things in a store. And that way you'd be able to max out, like, this place, and then this place, and then, you know, all of these places with these miscellaneous dishes. And all that other stuff. But now I'm gonna go by the store. I'm gonna go by there and see what they got for me. Okay. Hi. Guess too spicy, treated to a hellishly hot meal. Resounding success. I realize now that I could have, when I was doing the Fight Club stuff, I could have just shot those dudes to death with my miscellaneous handguns. I'll work on that later. Alright, now to get to the old man. Those guys look like they're gonna beat me up. I'm good to take you. I'm good to go, because I'm not sure what to expect.
Those aren't handcuffs, though. That's just rope. Oh no, he has handcuffs on too. お疲れ様です、ビリケンさん。おう、ごっつい互角人捕まえてきたで。入れたってくれ。あれ、いつもより多いんやないですか。気にしな。あんたんとこの娘も今年大学やろ。すんません。ほな、楽しんでこいや。世話になったな。I shouldn't be good. I have an entire inventory full of weapons. I have 3 guns. And it's like, the game is just like, you're clear. You're good, man. You're good. 西谷の A たちになりそうやな。奥で茶でも入れますよ。Nishitani's not here. Oi, oh. Nishitani. Oh, he's just there sleeping. Oi! Oh, right. Yeah, that makes sense. Okay. マジマ君やないか。どないしたん。万引きでもしたんか。お前に会いに来たんや。西谷。ほんまに？嬉しいわ。ちょうどわしもマジマ君に会いたい思っとったとこなんやで。はあ？お前が俺に何の用や。この前の殴り合いはほんまに楽しかったな。思い出しただけでもうっとりしてまうわ。あせやけど警察に邪魔されて最後までケリがつかんかったやろ。自分で呼んだんやないか。アーセント真島君、お店では殴り合いしてくれへんねんもん。せやけどどんなにええ喧嘩でもケリつけへんのはあかん。野球の試合と同じやで、途中で雨天中止になったら選手のエプレーも無意味になってまうやろ。5回裏まで終わっとれば試合は有効や。何言うてんねん。あの喧嘩はまだ1回表やで。わしゃ何としてももう一度殴りようって楽しみたんや。おもろいおっさんやな。せやけど俺はそないなようで来たんとちゃう。ん？誠がさらわれた。やったんはお前か。なんや、仕事の話かい。Take it.誠をさらったんは白いスーツの見たこともない男や。お前の仲間やないんか。わしに備えな友達はおらんで。なんやて。せやけど予想はつく。わしでも真島君でもない第三の勢力や。第三の勢力？一体何者や。まあわしは大方目星ついとるけどな。知っとるんか？誰なんや？Tachibana Real Estate. I'm calling it. That person works for Tachibana Real Estate. これ。
あ、そや。酒買ってきてくれるか。せっかくの来客や。ええ酒頼むで。わかりました。ちょっと待っとってください。どないなっとんねん、ここは。わしらみたいな仕事しとるとな、安全なねぐらがよう見つからんのや。ほんとこそちゃうか。あ、せやけど、ここはお上に守られた日本一安全なねぐらや。こないな連中に囲まれて安全やと。拳一つでわしの玉取ろっちゅうような人間はおらん。大抵は刃物や飛び道具使ってきよる。ここやったら、備えなもん持ち込めへんからな。ここはほんまに熟睡できる我が家や。西谷、誠をさらった第三の勢力は何もいいや。そやな、真島君は知りたいわな。佐川のおっさんには到底調べ上げれ巻いてやもんな。教えてあげようかな。けど、どないしようかな。おとなしく吐かんと、今度は楽しい殴り合いですまんことになるで。そんな言われるとはし、ごっつい期待してしまうで、真島くん。この間よりもっともっと楽しませてくれるっちゅうことやもんな。ええんやな。安全なねぐらで大怪我することになんで。楽しみや。わしは強いもんを見るとな、あそこが固まってしまったのや。もう我慢できへん。Oh my god。変わったやつやな。お望み通り、とことんしばき倒したる。I figured I was gonna have to fight him again just because he wants to fight so much. But for him to literally be like, yo, I'm rock hard thinking that.Sorry, man, I'm not dealing with your heat in here, boy. I am trivializing the hell out of this game with this.Oh, this one again. This is the same exact fight that we had in the club. Is exactly the type of monster the old man was on about. Keep it.Oh God. Oh God. さすがや。わし、ますます真島君に惚れてもうた。
ほんまにおもろいやつやな。ビリケンのおっさんが言うとったように、出会いが違えば、ええ仲になっとったかもしれへんな。殴り合う理由を持って出会えたや。最高にええ出会い方やで。なんや、急にまっとうなこと言いよって。ほな、聞かせてくれや。第三の勢力は何もんや。なあ、真島君。佐川のおっさんを裏切って、わしと組まへんか。ああ、マコトちゃんを狙う第三の勢力は、日教連中集団や。うん。日教連？東条会の直系組織や。東条会直系？アホな、日教連なんて聞いたことないで。そらそや、表向きには東条会の大門を掲げとらん裏の組織や。マコトちゃんをさらったんはおそらく日教連の総裁セラ・マサルや。セラ・マサル？数日前にセラが日教連を引き連れてこっちに潜り込んだっちゅう情報が入ってな。もしやマコトちゃんを狙っとるんやないかと勘ぐってたとこやった。なんで東条会の勢力が二つもマコト狙っとんの？二つ？俺に誠を殺すように命令出したんは島野の親父。島野っちゅうと東条会の島野か。なあ、セラも島野も東条会。ほんなら東条会ついでや、わしも教えたる。あ、わしの雇い主は堂島組の渋沢っちゅう若頭補佐や。 Oh no。 堂島組？せや、これまた東条会の直系や。セラの日教連、お前に命令下した島野組、ほんで堂島組、三つ全部東条会や。一体どういうことや？なんでやろな。ま、東条会の内輪もめなんかわしには関係あらへんことやけどな。日教連が隠れてる場所は分かっとんのか？ちゃんと調べ上げとるで。どこや？知ってどないする気や。誠取り返しに行くに決まっとるよ。無理や。あ？真島君が強いはよう分かった。じゃけど一人でどないかなるほど甘ないで。日教連は何やと？東条会の大門掲げてはできへん汚い仕事をこなしとる特殊部隊や。さながらアメリカの CIA、 ソ連の KGB 言うたところやな。せやけどわしと真島君が組めば勝ち目がないわけやない。それにわしと組むっちゅうことは他にもええことがあんで。ない。佐川のおっさんからの命令は誠ちゃんを殺すことやろ。佐川と組んでる以上誠ちゃんを殺さなあかん局面にぶち当たんで。でもあしゃ殺しやなくて柄を抑えて依頼主に渡すよう言われとんねん。佐川を裏切ってわしと組めばとりあえず誠ちゃんを殺すはめにはならんやろ。悪いな、断るわ。なんでや。日教連のセラも誠を殺すようには見えへんかった。もし俺の目的が誠を殺さんことやったとしたらそのままおとなしく日教連に預けとくわ。せやけど誠はもう十分すぎるほど裏社会の食い物にされてきた。両目まで見えへんようになってな。誠を殺せへんかった。俺には
誠を生かした責任がある。ただ命があったらええってことやない。人として生かさなあかん責任や。極道の食い物にはさせん。残念やな。お前みたいな男ともっと早出会わんかったが、ほんまに残念や。なんや急に。なんやろな、わしみたいな人間が何を抜かしとんのやろ。日教連が潜んどるな、椿園の中や。椿園？なんや、こっち住んどって椿園も行ったことないんか。脇あって蒼天堀の外あんまり行かれへんのや。でなんや、その椿園ちゅうのは。椿園はな、それはそれは歴史ある料亭街の通称や。日教連はそん中の弁天やって店にアジト構えとる。誠ちゃんもそこに囚われとるはずや。料亭街？ガイドブックに載っとるようなとこちゃうで。百聞は一見にしかずや。案内したる。ついでに一緒に暴れたる。A new ally。なんか、俺は死んでもお前に誠は渡さへんぞ。そんな話や、日教連から誠ちゃん取り返した後や。さあ、真島君と一緒に大暴れや。楽しなるで。Yeah, this guy is a monster. さて、ほんなら楽しいお遊びに出かけますか。おい、おまるさん、出してチェックアウトや。真島君も一緒に出るで。なや、誰もおらんのかい。しゃあないな。勝手に出るで。ちゃ逃げや、西谷。いなやねんな。お茶お前リリケンさんには用してもろたんですがね、娘が大学行きたいなんていうもんでして、ちょっと気張らなあかんのです。何言うとるんや。ハンタラ殺したらビリケンさんからもろてた小遣いの100倍くれる言わはるんですわ。やっぱ東京の人は羽振りえんですな。お前買われたんか。誰にや。感じやないかい。にしたな。昔おっちゃんに言われた通りや。悪いことばっかりしてたら罰当たんな。なあおっちゃん。真島君、わしはこのアホンドラと肩をつける。西谷、あんた思いっきり暴れたらええ、思いっきり楽しんだらええ。ヤクザなんぞどうせ早う死ぬんや。なら後先考えんと自分の道前に進めや。
とるんや。さっさとくたばらんかい。許してくれ。頼む。Jesus Christ, he really is a fucking monster. Oh my god. For 28 times 1.9 million yens share of telephone company stock. Yeah, I didn't do anything for like mini games or anything like that. I was just getting like right down to it.